Salam alaikum, donc deuxième exercice. Bien. Donc soit f un endomorphisme non nul de Rn. Bien. Tel que f puissance 3 égale à moins f. Tout simplement. L'endomorphisme ou lequel non nul. Attention, non nul est important. Okay? Le Rn, bien sûr. De quoi de Rn? C'est-à-dire, bien sûr, la matrice à coefficient dans R. Okay? Bien, la matrice de f coefficient dans R. Tel que, bien sûr, elle dit condition. On a un f puissance 3 égale à moins f. Tout simplement. Première question, montrer que la trace de f est nulle. Deuxième question, si le rang de f égale à le rang de f au carré égale à n-1. Petite i, montrer que n est impair. 2i, déterminer le polynôme caractéristique de f. Et dernière question, c'est n égale à 3, montrer qu'il existe une base de R3 telle que la matrice de f dans cette base s'écrit comme ça. 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, moins 1, 0. Bien. Donc l'exercice est très très important. Il y a un exercice comme de maïl bien. Qui reste bzaf minutes. Bien. Donc d'abord, je vais montrer que la trace de f. C'est-à-dire quoi la trace de f? Tout simplement, soit par exemple A égale la matrice de f dans la base canonique de Rn. Alors, trace de f égale à tout simplement trace de A. Et bien sûr, trace de A égale à bien sûr quoi la somme de quoi? De les coefficients dans la diagonale. Et la matrice A bien sûr. Égale à 1 jusqu'à n de A I. Tout simplement. Ok? Bien. Par exemple, la matrice A s'écrit 1, 2, 3, 0, 2, 0, 2, par exemple 0, 1, 1, 2. A ici, trace de A égale 1 plus 2 plus 3, c'est-à-dire 6, tout simple. Ok? Bien. Donc, هذه هو التراس. Bien. مي شنو كنعرفوا على التراس؟ واش عندو شي علاقة؟ بيان سور حيت ما غنقدروش نجبدو الماتريس A. ما قدوش نجبدوها. بوركوا؟ باسكو ما عندنا حتى شي حاجة اللي غتخلينا نقلبو عليها أولا نقدرو نجبدوها. تو سامبلومون. شنو عندنا؟ عندنا هاد الكونديسيون فقط. هاد الكونديسيون اللي خصنا نستعملو. تو سامبلومون. اوكي؟ بيان. دونك هادي الكونديسيون اللي عندنا. دونك ولكن عرفنا واحد البروبوزيسيون شفناها في الشابيتر ديال الديغوناليزاسيون. شنو قلت لكم؟ ان لا سوم دي فالور بروبر اوكي de f tout simplement égale à trace de f. سي عارفينو بيان. هذه هي اللي بيان سور هادشي اللي خصنا نستعملو ديك البروبوزيسيون ديال لا سوم ديال لي فالور بروبر égale à trace de f. بيان. égale à 1 jusqu'à n. Attention. Parce que bien sûr, on a bien sûr la multiplicité, tout simplement. Il faut la multiplicité. Ok? Égale à 1 jusqu'à n par exemple. Ok? Bien. Donc, première question. Montrons que trace de f égale à 0. Bien. Donc, أول حاجة شوف معايا غنستعملو هادي. On a quoi? F puissance 3 moins f égale ou là bien sûr plus ici égale à 0. En général f moins f égale 3 donc il y a plus f. Donc ça qui équivaut bien sûr f rang f au carré plus l'identité de R n. Ça égale à 0. Donc mon fils nul. Bien. Donc on a ça. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire tout simplement soit par exemple un polynôme Q appartenant à R proche x, tel que quoi? Q de x, on pose par exemple égal à x3, l'un des x fois x au carré plus 1. Donc, Q de A, ou le Q de F égale à 0. Alors, Q est un annulateur de quoi? De f. Oui, parce que Q de f égale à 0. شنو كنعرفو؟ لقينا واحد polynôme annulateur d'un endomorphisme. Alors le polynôme minimal divise ce polynôme. Alors on déduit quoi? Alors
polynôme minimal de f divise q, x de x. C'est-à-dire, alors, m indice f de x divise x fois x au carré plus 1. شوف هذه irréductible dans R وهذه aussi irréductible dans R. يعني irréductible بحال اللي كتكون l'équivalence ديال واحد nombre premier dans Z tout simplement. يعني irréductible يعني ما نقدروش نكتبوا البرودوي ديال دو بولينوم وحدين اخرين tout simplement. OK. Bien. Donc on déduit quoi? Alors m indice f de x appartient soit égal à x, soit égal à x au carré plus 1, soit égal à x fois x au carré plus 1. Tout simplement. هادو هما لي كان غيكونوا عندنا بالنسبه للبولينوم مينيمال باسكو هادي راه irréductible ولا irréductible. واحد البولينوم كديفيزي واحد البولينوم irréductible tout simplement soit égal à بولينوم كونستانت soit égal à هذيك سميتو égal à bien sûr ça ولكن bien sûr بولينوم مينيمال وخصها تكون كونستانت باسكو اللي كانت كونستانت راه امبوسيبل تكون bien sûr انيولاتور دو اف. يعني الا كانت كونستانت غنابليكي على الاف غتعطينا بيان سور هذاك السكالير او هذاك الكوفيسيون ديال او هذيك الكونستانت ديال البولينوم مينيمال فوا ليدونتيتي دو هذيك ليدونتيتي راه ماشي اندومورفيزم نيل. اتونسيون بيان دونك سي سوا ايكال سا و سا و سا متفقين. بيان كوم شوف معايا كوم اف اي كوا نون نيل. Alors on déduit quoi? Alors tout simplement m indice f de x il est différent à x parce que le cas est égal à x. Donc c'est-à-dire m indice f de f égale à f. Donc égal à 0, impossible parce que f il est non nul. Donc sinon alors quoi? M indice f de x il appartient à x au carré plus 1 x facteur de x au carré plus 1. C'est-à-dire soit le polynôme minimal égal à ça ou ça. Bien. Donc وصلنا لهاد البلاصه. دونك هاد البلاصه وصلنا ليها تري بيان. مي ما فايدنا بوالو. هذا هو البروبليم. اوكي بيان. مي هي اللي غتعطينا بيان سور ان البولينوم باسكو يعني لي راسين ديال البولينوم كلاسيك اكزاكتومون لي راسين ديال البولينوم مينيمال يعني عندهم ميم راسين. يعني الا كانت بيان سور تو سامبلومون ايكال سا بيان سور مع تو سور راسين دون ار ولكن غنستعملوا ديك البروبريتي ان اون R, bien sûr, il est inclus dans C. Alors, x au carré plus 1 égale à quoi? Égale à x au carré moins i au carré. Égale à bien sûr x plus i fois x moins i. Oui ou non? Ou bien sûr, i au carré égale à moins 1. Et bien sûr, i appartient à C. Tout simplement. يعني شنو بغيت نقول لكم؟ وصلنا لهاد البلاصه مي غادي نوحلو تو سامبلومون باسكو يعني حنا خدامين في ار ولكن البروبليم ان خصني نزيد البولينوم كارتيستيك. اوكي باش بالبولينوم كارتيستيك باش نقلب على لي راسين ديالها. اوكي بيان دونك باش نثبت لي راسين بيان سور ديالها خصنا بيان سور نكتبوا هادي سيكري غنجبدوا لي راسين دون سي. يعني غادي نستعملوا لي راسين دون سي ولكن فاش غنحسبوا التراس غنرجعوه لار تو سامبلومون غتفهموا مزيان هادشي. يعني باش نوضحوا الامور كنستعملوا السي باش نسهلوا علينا من بعد كنرجعوا للار تو سامبلومون. يعني كنمشيو كندخلوا بحال عندنا واحد الباب هاي ار حدنا هنا السي بغينا ندخلوا ليها. يعني دابا كاينه دار كبيره. اوكي بيان دونك ار كاينه في واحد البيت في السي كامله. دونك انا غنخرج من هذيك البارتي ديال ار كامله وغندور في الدار كامله. يعني غندور في السي كامله ومن بعد غنرجع البيت ديالي اللي هو ار تو سامبلومون. اوكي نتمنى تكونوا فهمتوني. Bien, donc, polynôme caractéristique de f s'écrit comme ça. Moins 1 puissance n, c'est عرفنا كيفاش كتكتب ياك، شفنا يعني عرفنا كيفاش كتكتب، fois x puissance alpha fois x au carré plus 1, c'est-à-dire غنكتبها هي x plus i puissance par exemple bêta fois x moins i puissance par exemple bêta هنا نديرو gamma par exemple. او شوف معايا او الفا appartient à n يعني يقدر يكون ايكال à 0. اوكي اي بيتا et gamma appartient à n étoile يعني non nil les deux non nil
باسكو اللي كانوا ايكال زيرو راه امبوسيبل، باسكو لا بوينو مينيمال تقدر تساوي هذا الشيء. يعني على الاقل خصنا نلقاو بيان سور بيتا و غاما نون نيل تو سامبلومون. اوكي بيان سور باش نرجعوا لهادي الاكس او كاري بليس ار تو سامبلومون. نتمنى تكونوا فهمتوا. درت الفا باسكو هادي يقدر ما يكونش، تقدر بوينو مينيمال ما كتساويش هادي، تساوي هادي. دونك الا كانت كتساوي هادي يعني البوينو كارتيستيك تو سامبلومون غتكتب على هاد الشكل، غنحيدو هذا وغتكتب عليه صافواز تو سامبلومون. اوكي بيان. دونك الفا بارسون ان اي بي بيتا غاما بارسون ان ايطوال. بيان متفقين؟ تري تري بيان. هاد الان امور كتبان لي واضحه. بيان دونك شنو بقى لي؟ دونك لاحظوا معايا دابا غنديرو لي كا على كوا على الفا. سي الفا ايكال زيرو و سي الفا ديفيرون زيرو. شوف سي الفا ايكال زيرو بيان سور قلنا اوسي كوا، قلنا بيان سور الفا بليس بيتا بليس gamma égale à n. Pourquoi? Car degré du polynôme caractéristique de f égale tout simplement dimension de l'espace. Bien, ça ferait très très vite.